Księga Psalmów, psalm 51. Przewodnikowi chóru, psalm Dawida, gdy do niego przyszedł prorok Natan po tym, jak on wszedł do Batrzeby. Zmiłuj się nade mną, Boże, według Twojego miłosierdzia, według Twojej wielkiej litości zgładź moje występki. Obmyj mnie zupełnie z mojej nieprawości i oczyść mnie z mego grzechu. Uznaję bowiem moje występki, a mój grzech zawsze jest przede mną. Przeciw Tobie, Tobie samemu zgrzeszyłem i zło uczyniłem na Twoich oczach, abyś okazał się sprawiedliwy w swoich słowach i czysty w swoim sądzie. Oto zostałem zrodzony w nieprawości, w grzechu poczęła mnie moja matka. Oto miłujesz prawdę wewnętrzną i w głębi serca dasz mi poznać mądrość. Oczyść mnie hizopem, a będę oczyszczony. Obmyj mnie, a stanę się bielszy od śniegu. Daj mi usłyszeć radość i wesele. Niech się rozradują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zgładź wszystkie moje nieprawości. Stwórz we mnie serce czyste, o Boże, i odnów we mnie ducha prawego. Nie odrzucaj mnie sprzed Twego oblicza i nie odbieraj mi swego Ducha Świętego. Przywróć mi radość Twego zbawienia i wesprzyj mnie duchem ochoczym. Wtedy będę nauczał przestępców Twoich dróg i grzesznicy nawrócą się do Ciebie. Uwolnij mnie od winy za przelanie krwi. O Boże, Boże mego zbawienia, a mój język będzie wysławiał Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz moje wargi, a moje usta będą głosić Twoją chwałę. Ty bowiem nie pragniesz ofiar, choćbym Ci je dał, ani nie przyjmiesz całopalenia. Ofiary dla Boga to duch skruszony, sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, o Boże. Okaż dobroć Syjonowi według Twego upodobania, odbuduj mury Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz ofiary sprawiedliwości, ofiary ogniste i całopalenia. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu. Psalm 52. Przewodnikowi chóru psalm pouczający Dawida, gdy przybył do Ek-Edomita i oznajmił Saulowi. Dawid wszedł do domu Achimeleka. Czemu chlubisz się złem, mocarzu? Miłosierdzie Boże trwa nieustannie. Twój język knuje przewrotność, ostry jak brzytwa, działający podstępnie. Miłujesz zło bardziej niż dobro i kłamstwo bardziej niż mowę sprawiedliwą. Sela. Miłujesz wszelkie słowa szkodliwe, podstępny języku. Dlatego Bóg zniszczy cię na wieki, pochwyci cię i wyrwie z namiotu i wykorzeni cię z ziemi żyjących. Sela. Zobaczą to sprawiedliwi i zlękną się i będą się z niego śmiać. Oto człowiek, który nie uczynił Boga swoją siłą, ale ufał swym wielkim bogactwom i umacniał się w swojej nieprawości. Ja zaś jestem jak zielone drzewo, oliwne w domu Bożym. Zaufałem miłosierdziu Boga na wieki wieków. Będę Cię wysławiał na wieki, że to uczyniłeś i będę oczekiwał Twego imienia, gdyż jest dobre w oczach Twoich świętych. Psalm 53. Przewodnikowi chóru na Mahalat, psalm pouczający Dawida. Głupi mówi w swoim sercu, nie ma Boga. Są zepsuci i czynią obrzydliwą nieprawość. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro. Bóg spojrzał z niebios na synów ludzkich, aby zobaczyć, czy jest ktoś rozumny i szukający Boga. Wszyscy zboczyli z drogi, wszyscy jednakowo znikczemnieli. Nie ma nikogo, kto by czynił dobro, nie ma ani jednego. Czy są nierozumni, czyniący nieprawość, którzy pożerają mój lud, jakby chleb jedli, a Boga nie wzywają? Tam ogarnął ich strach, gdzie nie było powodu do strachu. Bóg bowiem rozproszył kości tych, którzy Cię oblegali. Ty okryjesz ich hańbą, bo Bóg nimi wzgardził. Któż ześle z Syjonu zbawienie Izraelowi? Gdy Bóg odwróci niewolę swego ludu, Jakub się rozraduje i rozweseli się Izrael. Psalm 54. Przewodnikowi chóru na Neginot, psalm pouczający Dawida, gdy przyszli mieszkańcy Ziw i powiedzieli do Saula, Dawid się u nas ukrywa. Boże, wybaw mnie Twoim imieniem i Twoją mocą broń mojej sprawy.
Boże, wysłuchaj mojej modlitwy, nakłoń ucha ku słowom moich ust, gdyż obcy powstali przeciwko mnie, a okrutnicy czyhają na moją duszę, nie mają Boga przed oczami. Sela. Oto Bóg jest moim pomocnikiem, Pan jest z tymi, którzy podtrzymują moje życie. Odpłaci złem moim wrogom, w Twojej prawdzie wytrać ich. Będę Ci dobrowolnie składał ofiary, będę wysławiał Twoje imię, Panie, bo jest dobre. Uwolniłeś mnie bowiem z każdego utrapienia, a moje oko widziało zemstę nad moimi wrogami. Psalm 55. Przewodnikowi chóru na Neginot, pieśń pouczająca Dawida. Boże, nakłoń ucha ku mojej modlitwie i nie ukrywaj się przed moją prośbą. Posłuchaj uważnie i wysłuchaj mnie. Uskarżam się w swej modlitwie i jęczę. Z powodu głosu wroga, z powodu ucisku niegodziwego, zwalają na mnie nieprawość i w gniewie sprzeciwiają mi się. Moje serce boleje we mnie i dopadł mnie strach przed śmiercią. Przyszły na mnie bojaźń i drżenie i przejęła mnie trwoga. I powiedziałem, o gdybym miał skrzydła jak gołębica, uleciałbym i odpoczął. Oto bym uleciał daleko i zamieszkał na pustyni, Sela. Pospieszyłbym, aby ujść przed wichrem i nawałnicą. Zniszcz, Panie, rozdziel ich język, bo widzę przemoc i niezgodę w mieście. Dniem i nocą krążą wokoło po jego murach, a wewnątrz niego zło i ucisk. Wewnątrz niego jest niegodziwość, a z jego ulic nie znika oszustwo i podstęp. Bo to nie wróg mnie lżył, co mógłbym znieść? Nie powstał przeciwko mnie ten, który mnie nienawidził. Wtedy ukryłbym się przed nim. Ale ty, człowiek równy mi, mój wódz i przyjaciel, mile naradzaliśmy się ze sobą i razem chodziliśmy do domu Bożego. Niech śmierć ich zaskoczy, niech żywcem stąpią do piekła, bo w ich domach i wśród nich mieszka zło. Ja zaś do Boga zawołam i Pan mnie wybawi. Wieczorem, rano i w południe będę się modlić i głośno wołać. On wysłucha mego głosu. Odkupił moją duszę, abym miał spokój od walki, jaką ze mną toczyli, bo wielu ich było przy mnie. Bóg wysłucha i będzie ich trapić, ten, który trwa od wieków. Sela, bo nie poprawiają się i nie boją się Boga. Podniósł rękę na tych, którzy utrzymywali z nim pokój, złamał swoje przymierze. Gładsze niż masło były słowa jego ust, lecz wrogość miał w sercu. Miększe niż oliwa jego słowa, ale były jak obnażone miecze. Przerzuć swój ciężar na Pana, a On cię podtrzyma. Nie dopuści nigdy, by miał się zachwiać sprawiedliwy. Ale Ty, Boże, wtrącisz ich w dół zatracenia. Ludzie krwawi i podstępni nie dożyją połowy swoich dni. Ja zaś zaufam Tobie. Psalm 56. Przewodnikowi chóru na Jonat Elem Rehokim. Miktam Dawida, gdy Filistyni schwytali go w Gat. Zmiłuj się nade mną, Boże, bo chce mnie pochłonąć człowiek, każdego dnia uciska mnie walką. Moi wrogowie każdego dnia chcą mnie połknąć, wielu bowiem walczy przeciwko mnie, o Najwyższy. Ilekroć strach mnie ogarnia, ufam Tobie. W Bogu będę wysławiać Jego słowo, Bogu ufam i nie będę się bał tego, co człowiek może mi uczynić. Przez cały dzień przekręcają moje słowa. Przeciwko mnie kierują wszystkie swe zamysły, ku memu nieszczęściu. Zbierają się, ukrywają i śledzą moje kroki, czyhając na moją duszę. Czy unikną zemsty za nieprawość? Boże, powal te narody w swoim gniewie. Ty policzyłeś dni mojej tułaczki. Zbierz też moje łzy do swego bukłaka. Czyż nie są spisane w Twojej księdze? Gdy zawołam, cofną się moi wrogowie. To wiem, bo Bóg jest ze mną. W Bogu będę wysławiać Jego słowa. W Panu będę chwalić Jego słowo. Bogu ufam, nie będę się bał tego, co mi może uczynić człowiek. Tobie, Boże, śluby złożyłem, dlatego też Tobie oddam chwałę. Ocaliłeś bowiem moją duszę od śmierci, a moje nogi od upadku, abym chodził przed Bogiem w światłości żyjących. Psalm 57. Przewodnikowi chóru Altaszchet, Miktam Dawida,
kiedy uciekał przed Saulem do jaskini. Zmiłuj się nade mną, Boże, zmiłuj się nade mną, bo moja dusza ufa Tobie. W cieniu Twoich skrzydeł będę się chronił, aż przeminie nieszczęście. Będę wołał do Boga Najwyższego, do Boga, który doprowadzi moją sprawę do końca. On ześle pomoc z nieba i wybawi mnie od urągania tego, który chce mnie pochłonąć. Sela. Ześle mi Bóg swoje miłosierdzie i prawdę. Moja dusza przebywa wśród lwów. Leżę wśród płonących, wśród synów ludzkich, których zęby są jak włócznie i strzały, a język jak miecz ostry. Bądź wywyższony, Boże, ponad niebiosa, a Twoja chwała ponad całą ziemię. Zastawili sidła na moje kroki, zgnębili moją duszę, wykopali przede mną dół, ale sami do niego wpadli. Sela. Gotowe jest moje serce. Boże, gotowe jest moje serce. Będę śpiewał i oddawał chwałę. Obudź się, moja chwało. Obudź się, cytro i harfo. Ja się zbudzę o świcie. Będę Cię wysławiał wśród ludu, Panie. Będę Ci śpiewał wśród narodów. Bo wielkie jest Twoje miłosierdzie, aż do niebios i aż pod obłoki Twoja prawda. Bądź wywyższony ponad niebiosa, Boże, a ponad całą ziemię Twoja chwała. Psalm 58. Przewodnikowi chóru Altaszchet, Miktam Dawida. O zgromadzenie, czy rzeczywiście mówicie to, co sprawiedliwe? Czy słusznie sądzicie, synowie ludcy? Przeciwnie, w sercu knujecie nieprawości, wymierzacie przemoc waszych rąk na ziemi. Niegodziwi zeszli na bezdroża, już od łona matki, od urodzenia błądzą, mówiąc kłamstwo. Ich jad podobny do jadu węża, są jak głucha żmija, która zatyka uszy. Aby nie słyszeć głosu zaklinaczy ani czarownika, co biegle zaklina. Boże, skróż zęby w ich ustach, Panie, połam zęby trzonowe lwiąt. Niech znikną jak spływająca woda, niech będą jak ten, który naciąga łuk, lecz jego strzały się łamią. Niech przeminą jak ślimak, który się rozpływa, jak poroniony płód kobiety, niech nie zobaczą słońca. Zanim wasze ciernie wypuszczą kolce, gdy jeszcze są zielone, porwie je wicher gniewu Boga. Będzie się weselił sprawiedliwy, gdy ujrzy pomstę, swoje stopy umyje we krwi niegodziwego. A ludzie powiedzą, jest doprawdy nagroda dla sprawiedliwego, doprawdy jest Bóg, który sądzi na ziemi. Psalm 59. Przewodnikowi chóru Altaszchet, Miktam Dawida, gdy Saul posłał ludzi, którzy pilnowali domu Dawida, aby go zabić. Ocal mnie od moich wrogów, mój Boże, obroń mnie przed tymi, którzy powstają przeciwko mnie. Ocal mnie od czyniących nieprawość i wybaw mnie przed krwawymi ludźmi. Oto bowiem czyhają na moją duszę, zbierają się przeciwko mnie mocarze, chociaż nie zawiniłem ani nie zgrzeszyłem, Panie. Chociaż nie popełniłem nieprawości, biegną i szykują się. Powstań, wyjdź mi na spotkanie i zobacz. Ty, Panie Boże zastępów, Boże Izraela, obudź się, aby nawiedzić wszystkie narody. Nie lituj się nad żadnym z tych nikczemnych przestępców. Sela. Wracają wieczorem, ujadają jak psy i krążą po mieście. Oto bluzgają swymi ustami, miecze na ich wargach. Mówią bowiem, któż słyszy? Lecz Ty, Panie, będziesz się śmiał z nich. Szydzić będziesz ze wszystkich narodów. Z powodu jego mocy będę się trzymać Ciebie, bo Ty, Boże, jesteś moją twierdzą. Mój miłosierny Bóg wyjdzie mi naprzeciw. Bóg pozwoli mi oglądać zemstę nad moimi wrogami. Nie zabijaj ich, aby mój lud nie zapomniał, lecz rozprosz ich swoją mocą i powal. O Panie, nasza tarczo, za grzech ich ust i słowa ich warg niech schwytani będą w swej pysze, za złorzeczenia i kłamstwa, które mówią. Wytrać ich w gniewie, wytrać, by już ich nie było. Niech poznają, że Bóg panuje w Jakubie i po krańce ziemi. Sela. I niech wracają wieczorem, niech ujadają jak psy i krążą po mieście. Niech się włóczą, szukając pokarmu. Niech warczą, gdy się nie nasycą. Ale ja będę śpiewał o Twojej mocy,
Rankiem będę wysławiać Twoje miłosierdzie, bo Ty stałeś się dla mnie twierdzą i ucieczką w dniu mego ucisku. Moja mocy, Tobie będę śpiewał, bo Ty, Boże, jesteś moją twierdzą, Boże mój miłosierny. Psalm 60. Przewodnikowi chóru na Sussanedut, Miktam Dawida dla pouczenia. Gdy walczył przeciw Syryjczykom Naharaim i przeciw Syryjczykom Soby, gdy Joab, wracając, pobił 12 000 Edomitów w Dolinie Soli. Boże, odrzuciłeś nas, rozproszyłeś nas i rozgniewałeś się. Powróć znowu do nas. Wstrząsnąłeś ziemią i rozdarłeś ją. Ulecz jej rozpadliny, bo się chwieje. Okazywałeś Twemu ludowi ciężkie rzeczy. Napoiłeś nas winem odurzającym. Dałeś chorągiew tym, którzy się Ciebie boją, aby wynieśli ją z powodu Twej prawdy. Sela, aby byli ocaleni Twoi umiłowani. Wybaw ich swoją prawicą i wysłuchaj mnie. Bóg przemówił w swojej świętości. Będę się radował. Rozdzielę Sychem i wymierzę dolinę Sukot. Mój jest Gilead, mój i Manasses, Efraim mocą mojej głowy, Juda moim prawodawcą. Moab moją misą do mycia, na Edom wrzucę mój but. Filisteo, wykrzykuj z mojego powodu. Kto mnie wprowadzi do miasta warownego? Kto mnie doprowadzi aż do Edomu? Czy nie Ty, o Boże, który nas odrzuciłeś i nie wychodziłeś, Boże, z naszymi wojskami? Udziel nam pomocy w utrapieniu, bo próżna jest pomoc ludzka. W Bogu będziemy mężni, bo On podepcze naszych nieprzyjaciół. Psalm 61. Przewodnikowi chóru na Neginot, psalm Dawida. Wysłuchaj, Boże, mojego wołania, miej wzgląd na moją modlitwę. Z krańców ziemi wołam do Ciebie, gdy moje serce jest zatrwożone. Wprowadź mnie na skałę, która jest wyższa ode mnie. Ty bowiem jesteś moją ucieczką i wieżą warowną przed wrogiem. Będę mieszkał w Twoim przybytku na wieki, chroniąc się pod osłoną Twych skrzydeł. Sela. Bo Ty, Boże, wysłuchałeś moich ślubów, dałeś dziedzictwo tym, którzy się boją Twego imienia. Przedłużysz dni króla, jego lata z pokolenia na pokolenie. Będzie trwał na wieki przed Bogiem. Przygotuj miłosierdzie i prawdę, niech go strzegą. Tak będę śpiewał Twemu imieniu na wieki i będę spełniał moje śluby każdego dnia. Psalm 62. Przewodnikowi chóru dla Jedutuna, psalm Dawida. Tylko w Bogu spoczywa moja dusza, od Niego pochodzi moje zbawienie. Tylko On jest moją skałą i zbawieniem, moją twierdzą, nie zachwieję się za bardzo. Jak długo będziecie knuć zło przeciwko człowiekowi? Wy wszyscy będziecie zabici, będziecie jak pochylona ściana i jak walący się mur. Oni tylko naradzają się, jak go strącić z dostojeństwa. Mają upodobanie w kłamstwie, ustami swymi błogosławią, ale w sercu złorzeczą. Sela. Tylko w Bogu spocznij, moja duszo, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. On jedynie jest moją skałą i zbawieniem, moją twierdzą, nie zachwieję się. W Bogu moje wybawienie i moja chwała, skała mojej mocy, moja ucieczka jest w Bogu. Ufajcie Mu w każdym czasie, o narody, wylewajcie przed Nim wasze serca. Bóg jest naszą ucieczką. Sela. Doprawdy, synowie ludzcy są marnością, synowie mocarzy, zawodni, położeni na wagę, wszyscy razem są lżejsi niż marność. Nie pokładajcie ufności w ucisku, ani nie łudźcie się grabieżą. Jeśli przybędzie wam bogactw, nie przywiązujcie do nich serca. Bóg raz przemówił, dwa razy to słyszałem, że moc należy do Boga. I do Ciebie, Panie, należy miłosierdzie, bo Ty oddajesz każdemu według jego uczynków. Psalm 63. Psalm Dawida, gdy przebywał na pustyni judzkiej. Boże, Ty jesteś moim Bogiem, od rana Cię szukam. Pragnie Ciebie moja dusza, tęskni do Ciebie moje ciało w ziemi suchej i spragnionej, w której nie ma wody. Abym widział Twoją moc i chwałę, tak jak Cię ujrzałem w Twojej świątyni. Skoro lepsze jest Twoje miłosierdzie niż życie, moje wargi będą Cię chwaliły.
Tak błogosławić Cię będę, póki żyję. Wzniosę swe ręce w imię Twoje. Jak tłuszczem i sadłem będzie nasycona moja dusza, moje usta będą Cię wielbić radosnymi wargami. Gdy Cię wspominam na moim posłaniu i rozmyślam o Tobie podczas nocnych straży. Ponieważ byłeś mi pomocą, w cieniu Twoich skrzydeł będę się weselił. Moja dusza przylgnęła do Ciebie, Twoja prawica mnie podtrzymuje. Ale ci, którzy dążą do zguby mojej duszy, sami zejdą do głębi ziemi. Będą wydani pod ostrze miecza, staną się łupem lisów. Lecz król będzie się weselił w Bogu, będzie się chlubił każdy, kto na niego przysięga, a usta kłamców zostaną zamknięte. Psalm 64. Przewodnikowi chóru, psalm Dawida. Wysłuchaj, o Boże, mego głosu, gdy się modlę, zachowaj moje życie od strachu przed wrogiem. Ukryj mnie przed tajemną radą złoczyńców, przed zgrają czyniących nieprawość, którzy naostrzyli swój język jak miecz, nałożyli swoje strzały, słowa jadowite, aby strzelać z ukrycia w niewinnego. Strzelają z nienacka i nikogo się nie boją. Utwierdzają się w złym zamiarze, zmawiają się, jak ukryć pułapki i mówią, któż je zobaczy? Szukają nieprawości, starannie jej poszukują, ich wnętrze i serce są głębokie. Ale Bóg wypuści na nich strzałę, nagle odniosą rany. Własny język doprowadzi ich do upadku. Wszyscy, którzy ich zobaczą, uciekną. I zlękną się wszyscy ludzie, będą opowiadali o dziele Boga i zrozumieją Jego czyny. A sprawiedliwy będzie się weselić w Panu i będzie Mu ufał, i będą się chlubili wszyscy prawego serca. Psalm 65. Przewodnikowi chóru, psalm i pieśń Dawida. Tobie, Boże, należy się chwała na Syjonie i Tobie złożone śluby należy wypełnić. Ty wysłuchujesz modlitwy, dlatego do Ciebie przyjdzie wszelkie ciało. Wielkie nieprawości wzięły górę nad nami. Ty oczyszczasz nasze występki. Błogosławiony, kogo Ty wybierasz i przyjmujesz, aby mieszkał w Twoich przedsionkach, będziemy nasyceni dobrami Twego domu, Twej świętej świątyni. Straszliwymi rzeczami odpowiesz nam według sprawiedliwości, Boże naszego zbawienia, nadziejo wszystkich krańców ziemi i mórz dalekich. Ty, który utwierdzasz góry swoją mocą, przepasany potęgą. Ty, który uciszasz szum morza, szum jego fal i wrzawę narodów. Mieszkańcy krańców ziemi boją się Twoich znaków, Ty radujesz ich nastawaniem poranka i wieczora. Nawiedzasz ziemię i zraszasz ją, wzbogacasz ją obficie strumieniem Bożym pełnym wody. Przygotowujesz im zboże, gdy tak przysposabiasz ziemię. Nawadniasz jej zagony, wyrównujesz jej bruzdy, zmiękczasz ją deszczami i błogosławisz jej urodzaje. Wieńczysz rok swoją dobrocią, a Twoje ścieżki ociekają tłuszczem. Skrapiasz pustynne pastwiska, a pagórki przepasują się radością. Łąki przyodziewają się stadami, a doliny okrywają się zbożem. Wykrzykują radośnie i śpiewają. Psalm 66. Przewodnikowi chóru, pieśń i psalm. Radośnie wykrzykujcie Bogu wszystkie ziemie. Wyśpiewujcie chwałę Jego imienia, oddawajcie Mu chwalebną cześć. Powiedzcie Bogu, jak straszliwe są Twe dzieła. Z powodu Twojej wielkiej mocy poddadzą się Twoi wrogowie. Cała ziemia odda Ci pokłon i śpiewać Ci będzie. Śpiewać będzie Twemu imieniu, Sela. Chodźcie, zobaczcie dzieła Boże, straszliwe są Jego dzieła pośród synów ludzkich. Zamienił morze w suchą ziemię, pieszo przeszli przez rzekę, tam się nim weseliliśmy. Panuje w swej mocy na wieki, jego oczy patrzą na narody, buntownicy nie wywyższą się, Sela. Błogosławcie narody naszego Boga i rozgłaszajcie Jego chwałę. Zachował przy życiu naszą duszę i nie dał się zachwiać naszej nodze. Doświadczyłeś nas bowiem, Boże, wypróbowałeś nas ogniem, jak srebro jest oczyszczone. Zaprowadziłeś nas w sidła, włożyłeś ucisk na nasze biodra. Pozwoliłeś ludziom deptać nam po głowach,
Przeszliśmy przez ogień i wodę, ale nas wyprowadziłeś na miejsce obfitości. Dlatego wejdę do Twego domu z całopaleniem i wypełnię śluby, które wyraziły moje wargi i wypowiedziały moje usta w utrapieniu. Będę Ci składał w ofierze całopalenia z tłustych zwierząt wraz z wonnością baranów. Ofiaruję Ci woły i kozły, Sela. Chodźcie, słuchajcie wszyscy, którzy się boicie Boga, a opowiem, co uczynił dla mojej duszy. Do Niego wołałem moimi ustami i wychwalałem Go moim językiem. Gdybym zważał na nieprawość w swoim sercu, Pan by mnie nie wysłuchał, a jednak Bóg wysłuchał, przychylił się do głosu mojej modlitwy. Błogosławiony Bóg, który nie odrzucił mojej modlitwy i nie odebrał mi swego miłosierdzia. Psalm 67. Przewodnikowi chóru na Neginot, psalm i pieśń. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i błogosławi nam, niech rozjaśni nad nami swoje oblicze, Sela, aby poznano na ziemi Twoją drogę, wśród wszystkich narodów Twoje zbawienie. Niech Cię wysławiają ludy, o Boże, niech Cię wysławiają wszystkie ludy. Niech narody się radują i wykrzykują, bo Ty będziesz sądził ludy sprawiedliwie i rządzić będziesz narodami na ziemi, Sela. Niech Cię wysławiają ludy, o Boże, niech Cię wysławiają wszystkie ludy. Wtedy ziemia wyda swój plon i Bóg, nasz Bóg, będzie nam błogosławić. Niech nam Bóg błogosławi i niech się Go boją wszystkie krańce ziemi. Psalm 68. Przewodnikowi chóru, psalm i pieśń Dawida. Niech Bóg powstanie, a rozproszeni będą Jego wrogowie. Niech pouciekają przed Jego obliczem ci, którzy Go nienawidzą. Jak dym jest rozwiany, tak ich rozpędzisz. Jak wosk się rozpływa od ognia, tak niegodziwi poginą przed obliczem Boga. A sprawiedliwi będą się weselić i cieszyć przed obliczem Boga i będą się radować niezmiernie. Śpiewajcie Bogu, śpiewajcie psalmy Jego imieniu, wywyższajcie Tego, który przemierza niebiosa. Pan to Jego imię, radujcie się przed Jego obliczem. Ojcem dla sierot i sędzią dla wdów jest Bóg w swym świętym przybytku. Bóg samotnym daje dom, więźniów uwalnia z okowów, ale oporni mieszkają w suchej ziemi. Boże, gdy wyruszałeś przed swoim ludem, gdy kroczyłeś przez pustynię, Sela, ziemia się trzęsła, a niebiosa rozpływały się przed obliczem Boga i sama góra Synaj zadrżała przed obliczem Boga, Boga Izraela. Zesłałeś obfity deszcz. Boże, otrzeźwiłeś swoje dziedzictwo, gdy omdlewało. Twoje zastępy mieszkają w nim. Ty, Boże, w swojej dobroci przygotowałeś je dla ubogiego. Pan dał swoje słowo. Wielki był zastęp zwiastujących dobre wieści. Królowie wojsk uciekali, uciekali, a ta, która doglądała domu, dzieliła łupy. Chociaż musieliście leżeć wśród kotłów, będziecie jak skrzydła gołębicy pokryte srebrem, a jej pióra żółtym złotem. Gdy Wszechmogący rozproszył królów ziemi, była biała jak śnieg na górze Salmon. Góra Boża jest jak góra Baszanu, wzgórze wysokie jak góra Baszanu. Dlaczego wyskakujecie wzgórza wysokie? Na tej górze spodobało się Bogu mieszkać, tam Pan będzie mieszkał na wieki. Rydwanów Bożych jest 20 tysięcy, wiele tysięcy aniołów, Pan przebywa wśród nich w świątyni jak na Synaju. Wstąpiłeś na wysokość, poprowadziłeś pojmanych jeńców, przyjąłeś dary dla ludzi, nawet dla buntowników, aby Pan Bóg mógł z nimi zamieszkać. Błogosławiony Pan, codziennie obsypuje nas swymi dobrami, Bóg naszego zbawienia, Sela. Nasz Bóg jest Bogiem zbawienia, Pan Bóg wybawia od śmierci. Bóg zrani głowę swoich wrogów i owłosioną czaszkę tego, który trwa w swoich grzechach. Pan powiedział, wyprowadzę znów swoich z Baszanu, wyprowadzę ich znowu z głębin morskich. Aby Twoja stopa była skąpana we krwi, a język Twoich psów we krwi wrogów. Widzieli Twoje pochody,
Boże, pochody mego Boga, mego Króla w świątyni. Przodem szli śpiewacy, za nimi grający na instrumentach, wśród nich dziewczęta uderzające w bębenki. W zgromadzeniach błogosławcie Boga, Pana, wy, którzy pochodzicie ze źródła Izraela. Tam jest mały Beniamin, który im przewodzi, władcy Judy i ich chówce, władcy Zebulona i władcy Neftalego. Twój Bóg obdarzył cię siłą, umocnij, Boże, to, co dla nas uczyniłeś. Ze względu na twoją świątynię w Jeruzalem królowie będą przynosić ci dary. Zgrom rzeszę kopijników, stado byków z cielcami ludu, chlubiących się kawałkiem srebra. Rozprosz narody pragnące wojny. Przyjdą dostojnicy z Egiptu, Etiopia szybko wyciągnie swe ręce do Boga. Śpiewajcie Bogu Królestwa Ziemi, wysławiajcie Pana, Sela. Temu, który przemierza najwyższe niebiosa odwieczne, oto wydaje swój głos, głos potężny. Uznajcie moc Boga, Jego majestat jest nad Izraelem i Jego moc w obłokach. Groźny jesteś, Boże, ze swych świętych przybytków. Bóg Izraela sam daje moc i siłę swemu ludowi. Niech będzie Bóg błogosławiony. Psalm 69. Przewodnikowi chóru na Sosannim, psalm Dawida. Wybaw mnie, Boże, bo wody sięgają aż do mojej duszy. Grzęznę w głębokim błocie, gdzie nie ma dna. Dostałem się w głębokie wody i nurt mnie porywa. Zmęczyłem się wołaniem, wyschło mi gardło, słabną moje oczy, gdy czekam na mojego Boga. Więcej niż włosów na mojej głowie jest tych, którzy mnie nienawidzą bez powodu. Ci, którzy niesłusznie są moimi wrogami i chcą mnie zniszczyć, wzmocnili się. Musiałem zapłacić za to, czego nie zabrałem. Boże, Ty znasz moją głupotę, a moje grzechy nie są ukryte przed Tobą. Niech nie zaznają wstydu z mego powodu ci, którzy Ciebie oczekują. Panie Boże zastępów, niech nie rumienią się z mego powodu ci, którzy Ciebie szukają, Boże Izraela. Bo dla Ciebie znoszę urąganie, hańba okrywa moją twarz. Stałem się obcy dla moich braci i cudzoziemcem dla synów mojej matki, bo gorliwość o Twój dom zżarła mnie i spadły na mnie urągania urągających Tobie. Płakałem i umartwiałem postem swą duszę, a stało się to moją hańbą. Założyłem wór pokutny jako szatę i stałem się dla nich pośmiewiskiem. Mówili o mnie ci, którzy siedzą w bramie i byłem tematem pieśni pijaków. Ale ja kieruję swoją modlitwę do Ciebie, Panie, w czasie pomyślnym. Boże, wysłuchaj mnie według Twego wielkiego miłosierdzia, dla prawdy Twego zbawienia. Uwolnij mnie z błota, abym nie ugrzązł. Ocal mnie od tych, którzy mnie nienawidzą, i z głębokich wód. Niech nie zaleją mnie wezbrane wody, ani nie pożre głębia, i niech otchłań nie zamknie nade mną swej paszczy. Wysłuchaj mnie, Panie, bo dobre jest Twoje miłosierdzie. Według Twojej wielkiej litości spójrz na mnie. Nie zakrywaj Twego oblicza przed swoim sługą, bo jestem w utrapieniu. Wysłuchaj mnie czym prędzej. Zbliż się do mojej duszy i wybaw ją. Odkup mnie ze względu na mych wrogów. Ty znasz moją hańbę, mój wstyd i niesławę. Przed Tobą są wszyscy moi wrogowie. Hańba złamała moje serce, ogarnęło mnie przygnębienie. Oczekiwałem współczującego, ale go nie było. Szukałem pocieszającego, ale nie znalazłem. Zamiast pokarmu podali mi żółć, a gdy pragnąłem, napoili mnie octem. Niech ich stół stanie się dla nich sidłem, a ich pomyślność pułapką. Niech zaćmią się ich oczy, aby nie widzieli, a ich biodra niech się zawsze chwieją. Wylej na nich swoje oburzenie, a żar Twego gniewu niech ich dosięgnie. Niech ich dom opustoszeje, w ich namiotach niech nikt nie mieszka, bo prześladują tego, którego Ty uderzyłeś i rozpowiadają o boleściach tych, których zraniłeś. Dodaj nieprawość do ich nieprawości i niech nie dostąpią Twojej sprawiedliwości.
Niech będą wymazani z księgi żyjących i niech nie będą zapisani ze sprawiedliwymi. Ja zaś jestem strapiony i zbolały. Niech Twoje zbawienie, Boże, podniesie mnie. Będę chwalił imię Boga pieśnią, będę Go wywyższał dziękczynieniem. I będzie to milsze Panu niż wół albo cielec rogaty z kopytami. Pokorni to ujrzą i rozradują się, ożyje serce szukających Boga. Pan bowiem wysłuchuje ubogich i swymi więźniami nie gardzi. Niech Go chwalą niebiosa i ziemia, morze i wszystko, co się w nich porusza. Bóg bowiem wybawi Syjon i odbuduje miasta Judy. Będą tam mieszkać i posiądą tę ziemię. Także i potomstwo Jego sług ją odziedziczy i zamieszkają w niej ci, którzy miłują Jego imię. Psalm 70. Przewodnikowi chóru psalm Dawida dla przypomnienia. Boże, racz mnie ocalić. Panie, pospiesz mi na pomoc. Niech się zawstydzą i okryją hańbą ci, którzy czyhają na moją duszę. Niech się cofną ze wstydem ci, którzy mi źle życzą. Niech się cofną wskutek swej hańby ci, którzy mi mówią ha ha. Niech się weselą i radują w Tobie wszyscy, którzy Cię szukają. Niech ci, którzy miłują Twoje zbawienie, mówią zawsze, niech Bóg będzie wywyższony. Ja zaś jestem nędzny i ubogi. Boże, pospiesz ku mnie. Ty jesteś moją pomocą i wybawicielem. Panie, nie zwlekaj. Psalm 71. W Tobie, Panie, pokładam ufność. Niech nigdy nie będę zawstydzony. Według swej sprawiedliwości ocal mnie i wyzwól, nakłoń ku mnie ucha i wybaw mnie. Bądź mi skałą schronienia, gdzie zawsze mogę uciec. Przykazałeś, aby mnie wybawiono, bo Ty jesteś moją skałą i twierdzą. Mój Boże, wyzwól mnie z ręki niegodziwego, z ręki przewrotnego i ciemiężyciela. Ty bowiem jesteś moją nadzieją, Panie Boże, moją ufnością od młodości. Ty byłeś moją podporą od narodzin. Ty mnie wyprowadziłeś z łona mojej matki. W Tobie zawsze będzie moja chwała. Dla wielu jestem jakby cudem, lecz Ty jesteś moim potężnym schronieniem. Niech moje usta będą pełne Twojej chwały, Twojej sławy przez cały dzień. Nie odrzucaj mnie w czasie starości, gdy ustanie moja siła. Nie opuszczaj mnie. Moi wrogowie bowiem mówili przeciwko mnie, a ci, którzy czyhają na moją duszę, wspólnie się naradzają, mówiąc, Bóg go opuścił, gońcie go i schwytajcie, bo nie ma nikogo, kto by go ocalił. Boże, nie oddalaj się ode mnie. Mój Boże, pospiesz mi na pomoc. Niech się zawstydzą i zginą przeciwnicy mojej duszy. Niech się okryją hańbą i wstydem ci, którzy szukają mego nieszczęścia. Ja zaś zawsze będę ufał i jeszcze bardziej pomnożę Twoją chwałę. Moje usta głosić będą Twoją sprawiedliwość i Twoje zbawienie przez cały dzień, choć nie znam ich miary. Pójdę w wielkiej mocy Pana Boga, będę wspominał tylko Twoją sprawiedliwość. Boże, uczyłeś mnie od mojej młodości i dotąd głoszę Twoje cudowne dzieła. Dlatego i w starości, gdy będę już siwy, nie opuszczaj mnie, Boże, aż opowiem o Twojej mocy temu pokoleniu i wszystkim potomkom o Twojej potędze. Twoja sprawiedliwość, Boże, jest wywyższona, czynisz wielkie rzeczy. Boże, któż jest podobny do Ciebie? Zesłałeś na mnie wielkie i ciężkie utrapienia, lecz znowu przywrócisz mi życie i z głębi ziemi znów mnie wydobędziesz. Pomnożysz moje dostojeństwo i znowu mnie pocieszysz, a ja na instrumentach muzycznych będę wysławiać Ciebie i Twoją prawdę. Mój Boże, będę Ci śpiewał z harfą, święty Izraela. Rozradują się moje wargi, gdy będę Ci śpiewał, i moja dusza, którą odkupiłeś. Również mój język będzie głosił przez cały dzień Twoją sprawiedliwość, bo okryli się wstydem i hańbą ci, którzy szukali mego nieszczęścia. Psalm 72. Psalm dla Salomona. Boże, daj królowi swoje sądy i swoją sprawiedliwość synowi króla.
będzie sądził Twój lud w sprawiedliwości, a Twoich ubogich w prawości. Góry przyniosą ludowi pokój, a pagórki sprawiedliwość. Będzie sądził ubogich z ludu, wybawi synów potrzebującego, a zgniecie ciemiężyciela. Będą się bać Ciebie, póki trwać będzie słońce i księżyc, z pokolenia na pokolenie. Stąpi jak deszcz na skoszoną trawę, jak krople deszczu nawadniające ziemię. Za jego dni zakwitnie sprawiedliwy i będzie obfitość pokoju, dopóki księżyc trwa. Będzie panował od morza do morza, od rzeki aż po krańce ziemi. Przed nim upadną mieszkańcy pustyni, a jego wrogowie będą proch lizać. Królowie Tarszysz i wysp przyniosą dary, królowie Szeby i Saby złożą daninę. I oddadzą mu pokłon wszyscy królowie, wszystkie narody będą mu służyć. Ocali bowiem ubogiego, gdy zawoła, i nędznego, który nie ma pomocnika. Zmiłuje się nad ubogim i potrzebującym i wybawi duszę nędzarzy. Wybawi ich duszę od podstępu i przemocy, bo ich krew jest cenna w jego oczach. I będzie żył, i dadzą mu złoto z Szeby. Nieustannie będą się za niego modlić i codziennie mu błogosławić. Gdy się zasieje garść zboża w ziemi na szczytach gór, jego plon zaszumi jak Liban, a mieszkańcy miast zakwitną jak polna trawa. Jego imię trwać będzie na wieki, póki słońce trwa, trwać będzie jego imię. Ludzie będą błogosławieni w nim, a wszystkie narody nazwą go błogosławionym. Błogosławiony niech będzie Pan Bóg, Bóg Izraela, który sam jeden czyni cuda. I błogosławione na wieki jego chwalebne imię, niech cała ziemia będzie napełniona jego chwałą. Amen, amen. I tu się kończą modlitwy Dawida, syna Jessego. Psalm 73. Psalm Asafa. Doprawdy Bóg jest dobry dla Izraela, dla tych, którzy są czystego serca. Ale moje nogi niemal się potknęły, moje kroki omal się nie zachwiały, bo zazdrościłem głupcom, widząc pomyślność niegodziwych. Nie mają bowiem więzów aż do śmierci, ale w całości zostaje ich siła. Nie doznają trudu ludzkiego ani cierpień, jak inni ludzie. Dlatego są opasani pychą jak złotym łańcuchem i odziani w okrucieństwo jak szatę ozdobną. Ich oczy wystają od tłuszczu, mają więcej niż serce mogłoby sobie życzyć. Oddali się rozpuście i mówią przewrotnie o ucisku, mówią wyniośle. Zwracają swe usta przeciwko niebu, a ich język krąży po ziemi. Dlatego jego lud wraca dotąd i obficie leją się na nich wody, bo mówią: jakże Bóg może o tym wiedzieć? Czy Najwyższy ma wiedzę? Oto ci są niegodziwi, a powodzi im się na świecie i pomnażają bogactwa. A więc na próżno oczyściłem swoje serce i w niewinności obmywałem ręce. Cały dzień bowiem znoszę cierpienia i co rano jestem chłostany. Gdybym powiedział: będę mówił tak samo, skrzywdziłbym ród Twoich synów. Starałem się to rozumieć, ale było dla mnie zbyt trudne, aż wszedłem do świątyni Bożej i tu zrozumiałem, jaki jest ich koniec. Doprawdy na śliskich miejscach ich postawiłeś i strącasz ich na zatracenie. Oto jak doznali zguby, nagle niszczeją, strawieni przerażeniem, jak sen po przebudzeniu. Panie, gdy się ockniesz, wzgardzisz ich obrazem. Gdy gorycz miałem w sercu, a w nerkach czułem kucie, byłem głupi i nic nie rozumiałem, byłem przed Tobą jak zwierzę, a jednak zawsze jestem z Tobą, bo mnie trzymałeś za prawą rękę. Poprowadzisz mnie według swej rady, a potem przyjmiesz mnie do chwały. Kogo innego mam w niebie? I na ziemi oprócz Ciebie w nikim innym nie mam upodobania. Choć moje ciało i serce ustanie, Bóg jest skałą mego serca i moim dziedzictwem na wieki. Oto bowiem ci, którzy się oddalają od Ciebie, zginą. Wytracasz tych, którzy cudzołożą, odstępując od Ciebie. Mnie zaś dobrze jest zbliżyć się do Boga. Pokładam w Panu Bogu moją ufność, aby opowiadać wszystkie Jego dzieła. Psalm 74. Pieśń pouczająca Asafa. Boże, dlaczego odrzuciłeś nas na zawsze?
Czemu płonie Twój gniew przeciwko owcom Twego pastwiska? Wspomnij na swoje zgromadzenie, które dawno nabyłeś, na szczep Twego dziedzictwa, które odkupiłeś, na górę Syjon, na której mieszkasz. Pospiesz na miejsce ciągłych spustoszeń. O, jak wróg zburzył wszystko w świątyni! Ryknęli Twoi wrogowie pośrodku Twego zgromadzenia, a na znak zatknęli swoje sztandary. Za sławnego uważano tego, który wznosił wysoko siekierę na gęste drzewo, a teraz już jego rzeźby rąbią siekierami i młotami. Oddali na pastwę ognia Twoją świątynię i obaliwszy na ziemię zbezcześcili przybytek Twego imienia. Mówili w swym sercu, zburzmy ich razem, spalili wszystkie miejsca zgromadzeń Bożych na ziemi. Nie widzimy naszych znaków, już nie ma proroka i nikt spośród nas nie wie, jak długo to ma trwać. Jak długo, Boże, przeciwnik będzie urągać? Czy wróg będzie wiecznie bluźnił przeciwko Twemu imieniu? Dlaczego cofasz swoją rękę i swojej prawicy z zanadrza nie wyjmujesz? Przecież Ty, Boże, jesteś moim królem. Od dawna Ty dokonujesz zbawienia na ziemi. Ty swoją mocą rozdzieliłeś morze, zmiażdżyłeś głowy smoków w wodach. Ty skruszyłeś głowy Lewiatana, dałeś go na pokarm mieszkańcom pustyni. Ty rozszczepiłeś źródła i potoki, Ty osuszyłeś potężne rzeki. Twój jest dzień, Twoja i noc, Ty ustanowiłeś światło i słońce. Ty wyznaczyłeś wszystkie granice ziemi, Ty ustanowiłeś lato i zimę. Pamiętaj o tym, że wróg zelżył Ciebie, Panie, a głupi lud urągał Twemu imieniu. Nie wydawaj tej zgrai duszy Twojej synogarlicy, nie zapominaj nigdy o statku Twoich ubogich. Zważ na Twoje przymierze, bo ciemne zakątki ziemi pełne są siedlisk przemocy. Niech uciśniony nie wraca ze wstydem, niech ubogi i potrzebujący chwali Twoje imię. Powstań, Boże, broń swojej sprawy, pamiętaj o zniewadze, którą co dzień wyrządza Ci głupiec. Nie zapominaj krzyku Twoich wrogów, wciąż rosnącej wrzawy tych, którzy powstają przeciwko Tobie. Psalm 75. Przewodnikowi chóru Altaszchet, psalm i pieśń Asafa. Wysławiamy Cię, Boże, wysławiamy, bo bliskie Twoje imię, opowiadają to Twoje cudowne dzieła. Gdy wyznaczę czas, będę sądzić sprawiedliwie. Roztopiła się ziemia i wszyscy jej mieszkańcy, ale ja umacniam jej filary, Sela. Powiedziałem głupcom, nie szalejcie, a niegodziwym, nie podnoście rogu. Nie podnoście wysoko swego rogu i nie mówcie wyniośle. Bo nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z południa przychodzi wywyższenie, lecz Bóg jest sędzią, tego poniża, a tamtego wywyższa. W ręku Pana bowiem jest kielich, mętnego wina, pełnego przypraw. Z niego nalewa tak, że wszyscy niegodziwi ziemi wycisną nawet męty i wypiją je. Ja zaś będę zawsze opowiadał, będę śpiewał Bogu Jakuba. I połamię wszystkie rogi niegodziwych, a rogi sprawiedliwego będą wzniesione.